11 minutes to 9 ndiyo nthawi yathu pano pa Times Television TTV pamene we coming live to you pamene tikupitirira kukupasirani zokhuza nkhani ya ndege imene akwera a vice president a dziko lino imene yasowa padakali pano ndipo maripota amene akutifika pano ndokuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus McCarthy chakwera alankhula ku mtundu wa Malawi nthawi kamakwana 11 PM usiku uno president wa dziko lino alankhula kwa Malawi zokhuza ndege imene ndiye mafunso amene mwina ngati mudakakonzabe speech yanu your excellency zimene Malawi akhoza funa kudziwa ndizokuti kodi mwamva nthawi yanji za nkhani imeneyi komanso kodi chikuchedwesa zinthu kuti anthu afufuze ndi chiyani komanso kodi taika chani zinthu malo mwache zotithandizira kuti mwina tisake bwinobwino ndi mphamvu zathu zonse ndi ukadaulo wathu wonse ndi chuma chathu chonse kuti tipeze kuti kodi vice president ali kuti komanso kodi tapempha kale kwa anzathu potengera kuti sikuti mwina pena pake tiziona ngati zonse tikhoza kukwanisa tokha kodi tapempha kwa anzathu maiko oyandikana nawo kapena even kuchita hire kumene ma helicopter kwina konse zimenezo zili pati komanso kodi nzotheka kuchita confirm kodi mundege imenemo munali ndani ndi ndani maina awo mukuchita confirm komanso pakuti tiudziwa kuti Chilima sadali mundege imenemo kodi talankhula nawo izi ndi zina zimene mwina Amalawi akufuna kuti adziwe zimene mukhoza kuyika mu statement mwanumo ife kumbali yathu tikuyesesa ndithu kuti tiyankhule ndi anzathu ku MDF komano ndithu tikumatha kulandira masentence osiyana komanso kuboma kuti kuyesera ndithu kuti pakanakhala munthu wina pamene yes we know kuti your excellency muti yankhula but that is in about 1 hour and 15 minutes imene ndi nthawi yayitali anthu akufuna bataziwa kuti what is happening in between now before that 11 PM pamene we appreciate the fact that mutuluka kuti mulankhule ku mtundu wa Malawi koma kodi panopa chikuchitika ndi chani zimene zozo anthu akufunabe kuti azidziwa mutakuona kuti reporter wathu amene ali ku Malawi amene akuganizira kuti mwina kumene kwasowera ndege imeneyi ngakhale apolisi achoka koma Malawi amene ali kumene kwalephera kupita chifukwa choti anthu akuganiza kuti tizikagona ndi kuti tigona ndi nkhani yanji nzomveseseka anthu afuna tadziwa ndipo feyo tikulonjeza kuti tibwereranso kwa nzathu Feston kuti tiyankhule naye ndayesera kuimbira anthu angapo aku chipani cha UTM ma officials but I understand as well kuti ndi nthawi yokuti nawonso mwina ali ma meeting osiyana kukambirana tayesera kulankhula ndi kuimbira foni anzathu akuboma kuti tiyankhulane nawo kumene kuzivuta ku police even ku MDF ndithu zikuvuta kuti tilankhule ndi anthu amene akanatilankhula yes we know kuti aliyense amakhala kuti akhunzika koma we need to be talking to each other at least the information that we have might not be adequate but at least tikoza kumalankulisana kuti tizitha kukhazikisana mitima pansi kusiyana ndi kungokhala chifukwa zimenezozo zimeneso pena zimapasa anthu uno kuti azilikira anoma zimene akuganiza pamalo pamene pali pamene tikakhala tikulankulisana yes titabwera pano kunena kuti izizi zomwe ndili nazo zinzosakwanira koma padakali pano ndi izizi zimapereka chiyembekezo ndi chikhulupiriro ili ndi pempho limene tikupempha ife ngati nyumba zofalitsa nkhani zosindikiza mpakani kuti ngati aliyense atakhale kuti sakutiyankhula kuti alankhule mzake ndi ndani komanso tikunena kuti yes tikuyembekeza mtsogoleri wa dziko lino kuti atiyankhula 11 PM anthu sagona yadikira kuti amve kuti kodi president afuna kuti alankhule zotani pa nthawi ino imene aliyense akukhulupirira kuti ndege imene yanyamula a vice president yomwina wherever it is kuli bwino kumene kumwina timvako nkhani yabwino now pamene tikuyembekezera kuti tiyankhulane timve kuchokera kwa president wa dziko lino nthawi kamakwana 11 PM and by the way ifeso tika speech imeneyi pa TV yanu kuti Amalawi mumve kuti kodi a president amenewa akuti chani zokhuza kusowa kwa ndege imeneyi tikumasaka mawu abwino kwambiri kuti tisamakhale ngati kuti tikunena kuti mwina ngozi because we can't call it ngozi until we are told kuti ndi ngozi padakali panopa it is a missing plane ndege yosowa imene yoyo imene yasowa ili ndi a vice president ndi anthu ena mene tikuneneramo kuti Feston Malekezo wa Times ndiye khayo padakali pano tolankhana amene ali kumene koko kumene
akusaka ndege imeneyi imene wangotiuza posakhalisa apa kuti akuoneka kuti anthu amene amagwira ntchito imeneyi agwirizana kuti asiye kaye achite kubweranso mawa. Mwina ngati kungabwere instruction ina ndekuti achita kubwerera, but pamene ndikulankhula nanu panopa ndizokuti apanga chiganizo chimenechi kuti apange. Ndakakonda tidakamva kwa MDF ene yake andege imeneyi, tikukupemphani mukanatilankhula. Yes, ma protocols ndambirimbiri, koma there are times whereby you break my protocols because you know the urgency of the issue, you appreciate the anxiety of Malawians, and if we care, we come out. It's not easy, not even for me, to sit here and talk to you, but somebody has to do it. Nde tukuyimika manja nkunena kuti chonde tiyendizilankhulana tiauza Malawi amene afuna kuti amve. Yes, President is coming out at 11 p.m. We appreciate that, but I know kuti pali information ina yokuti it can build up to that state of the nation address. Chifukwa choti muone mene timapangira anzathu ena amene tazungulira nawo amakhala anthu ena amasogola. President iyo mwina amachita kukapeza anthu aja kubwera kuti akuluakulu president amene mamudikira kuja ndewe abwerano apati yankhule, koma ena abe atayisirabe kutitako zina ndi zina kuyankhako mafunso atolankhani ndi zoterezo zimenezo bwezi tikuma yesera kuti tizipanga kuti at least tisapase mpata anthu amabodza kuti azika maboza pa nthawi imene takhala chete tonse. Nde ndimabwera kuti ndikupaseni update imeneyo kuti what we know now is that His Excellency the President of the Republic of Malawi, His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, is going to speak to us at 11 p.m. and here at times we're going to give you that speech as he's talking to Malawians. Probably ukhuza malo ambiri amene padakali pano tilibe nawo mayankho. Komanso I can confirm to you kuti anthu amene adali kusaka ndege imeneyi kuchikangawa kumene amangoyerekezera kuti mwina ikhoza kukhala mbali imeneyo, apolisi amene ali kumeneko asiza kaye at least zimenezo zimene ndikudziwa pa nthawi imene mayankhula ndi mtolankhani wathu amene ali kumeneko. So I know, I can confirm kuti Red Cross nawonso atumiza anthu awo kuti apite kumeneko uko. Nde tipite ku break kuti tione kuti anzathu ali ndi zotani. Nde tikupita ku short break ndibweranso because anzanga kundipasa sign kuti tili ndi update inake. A short break and I'll be back. The Times Group inakhazikitsa nthambi ya customer experience ndi cholinga choti makasitomala azilandira thandizo loyenera mu nthawi yake. Nthambi iyi ndi yomwe ikulandira ndi kupereka mayankho